Raya Pentakosta, si ertina Dibata nehken padanNa mereken Kesah Si Badia, si jadi penampat man manusia i bas ndalani kegeluhen enda. E maka arah kebaktin enda, mari sitalangi pusuhta guna idemi Kesah Si Badia. Rende kita Kitab Ende-enden GBKP nomor 127 ayat 1 seh 3. Kebaktin Pentakosta enda lit i bas gelar Dibata Bapa, ulu kegeluhen, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man banta si enggo ngaloken Kesah Si Badia i bas pusuhta. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Erjabap malekat nina, "Kesah Si Badia pagi nusur ku bapondu, janah kuasa Dibata ringan i bas kam. Perbahanen si e me maka anak si pupusndu e pagi badia, janah igelari Anak Dibata." Lukas 1 ayat 35. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji alu rende kita i bas Jegit Kitab Ende-endenta nomor 118 ayat 1 seh 3. Kinilangasupen manusia nggeluh i bas Kesah Si Badia. Dibata Bapanta si mulia enggo reh i bas Kesah Si Badia guna nampati manusia. Ngaku aku, o Tuhan, megati lenga kusikapken pusuh ukurku, jadi ingan KesahNdu si Badia kuasai kegeluhenku. Kesah Si Badia, e me penampat si mereken gegeh ras kepentaren si nipadanken Dibata man banta. Ngaku aku, Tuhan, megati aku lupa, maka enggo ibereNdu Kesah Si Badia jadi penampat man bangku, seh maka megati bene ukurku i bas ngalaken perbeben. Lepa aku i bas ncibalken diri nandangi temanku manusia. Mari tole igejapken kelepaken i bas paksa teneng, paksa teneng sebenaken. Siauken dage salah lepakta man Dibata arah ende-endenta i bas Kitab Ende-endenta nomor 440 ayat 1 seh peteluken. Kata pergegeh i bas Dibata nari. Selaku persuruh Dibata, aku nehken katana man banta guna mpegegehi kita i bas geluh enda. Nina, "Kubereken kerina kesahku man kerina kalak, janah kerina kalak si mindo penampatku terkelin kap." Sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 269 ayat 1 seh 3. ngoge Kata Dibata bagian si pemena ibuat i bas Galati 5 ayat 16 seh 26. Bagenda katana. Kesah Si Badia ras manusia. Sura-surangku, e me, Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu, maka ola ikutkenndu perukurenndu secara manusia. Sura-sura ukur manusia erlawanen ras Kesah Si Badia, janah Kesah Si Badia erlawanen ras sura-sura ukur manusia. Si dua enda ermusuhen, janah si enda ertina maka la banci idalanken peratenndu. Adi Kesah Si Badia negu-negu kam, lanai bo kam i teruh undang-undang. Perbahanen-perbahanen si erpalasken sura-sura ukur manusia tangkas kap. Si enda teridah i bas erlua-lua, si nggesuh, la meteh mela, nembah man berhala ras erbahan ilmu sihir, si musuhen, rubati, mecimberu, perampus dingen kepentingenna saja ngenca iukurina, erbahan perpecahen dingen erpihak-pihak, si cian-cianen, mabuk, pesta minem-minem, seh mabuk ras si debanna. Kukataken man bandu genduari, bagi enggo kukataken man bandu nai, maka si dalanken perbahanen-perbahanen si bagenda labo banci dat bagin i bas Kinirajan Dibata si reh pagin. Tapi ulih Kesah Si Badia e me, lit kekelengen, lit keriahen, dingen lit kemalemen ate. Lit kesabaren, idalankenna perbahanen si mehuli, mehuli ia, setia, meteruk ukurna dingen ngasup ngkuasai diri. Kerna si enda la lit si ingetken i bas undang-undang. Bage me kalak si enggo jadi sikerajangen Kristus Yesus, perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang, rikut ras kerincuhen dagingna bage pe sura-surana. Erkiteken Kesah Si Badia me si mereken kegeluhen man banta, e maka lagu langkahta pe arus rikutken peraten Kesah e. La banci meganjang ukurta, ntah sitokoh-tokohen, ntah pe sician-cianen. Ketuahen kalak si min Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Guna ndenggehken Kata Dibata, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, si tading kami bas Tuhan Yesus Penebus kami, ikataken kami bujur man Tuhan i bas keleng atendu si tetap ialoken kami seh i bas warindu si badia enda, Bapa. Amin gia kami anak-anak Tuhan la banci jumpa raduken kerina perpulungenndu i tengah-tengah rumah pertotonndu enda. Tapi tek kami, Tuhan, maka ersada ukur kami, ersada semangat ras pengarapen kami, guna tetap muji dingen mpermuliaken gelarNdu. Secara khusus, Tuhan, i bas paksa enda pe ertedeh ate kami tole guna ndengkehken KataNdu si badia. Pengarapen kami gelah Tuhan si mereken KesahNdu si Badia man kemahenNdu si nehken KataNdu, gelah kemahen Tuhan ngasup nehken KataNdu setudu ras peraten Tuhan, jenari perpulungenNdu pe ngasup guna ngaloken KataNdu si badia e. Kata Tuhan e nggeluh dingen erkuasa i bas pusuh peraten perpulungen Tuhan pribadi lepas pribadi. Ngerana Kam Bapa, sebab kami anak-anakNdu sikap guna ndengkehken KataNdu. I bas Tuhan Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari enda, Kitap Jesaya, bindu 63, ayat 11 seh ayat 14. Jesaya 63 ayat 11 seh 14, mari siperdiateken Kata Dibata nina bagenda. I jem teringet bangsa e kempak paksa si enggo lepas, kempak Musa suruh-suruhen Tuhan nai, janah nina, "I ja genduari Tuhan si ngkelini peminpin-peminpin bangsana i bas lau lawit nari? I ja kin Tuhan si mereken KesahNa si Badia man Musa, I ja kin Tuhan si ngelakoken perbahanen si mbelin alu kuasa arah Musa? Erbelah ibahanNa lau lawit, jenari itaruhkenNa bangsaNa arah lau si mbages e, gelah datsa gelar si termurmur seh rasa lalap. Arah penugu-nugu Tuhan perdalanenna, paguh desken kuda i mbalmbal, janah la pernah tertuktun. Desken rarasen lembu si igera ku baluren si mehumur, bage me Tuhan mereken pengadi-ngadin man bangsaNa. Itegu-teguNa bangsaNa, erkiteken si e termulia gelarNa. Terjeng jenda kata Dibata. Mejuah-juah, salam sehat, selamat berjumpa man banta. Amin gia la banci jumpa kita i bas rumah pertoton secara langsung i bas paksa enda, tapi malem ateta sebab tek kita maka Tuhan tetap mempersadaken kita i bas keriahen ukur, semangat ras pengarapen guna tetap ersembah man Tuhan. Si jadi renungen man banta i bas wari enda, tema itegu-tegu Tuhan bangsaNa. Bengket kita ku bas Minggu Pentakosta, e maka Minggu rehna Kesah Si Badia, kenca ndube Yesus ngenanami kiniseran ras kematen, e maka ipekeke i bas si mate nari nangkih ku Surga, janah lit padan si enggo ibelaskenNa man banta, e maka kerehen Kesah Si Badia, janah tek kita Kesah Si Badia eta enggo nggeluh i tengah-tengah kegeluhenta selaku anak-anak si pilih Dibata. E maka malem ateta, sebab kalak si erkiniteken man Tuhan tentu katawari paksa pe kegeluhenna tetap itemani, isampati, ras itegu-tegu Kesah Si Badia. Lit kata bijak ngatakensa, "You are what you believe." Apa yang kamu percayai akan menentukan bagaimana sikap dan perilaku hidupmu. Jadi, kai si jadi prinsip si iteki kita i tengah-tengah kegeluhen enda la banci lang pasti akan mempengaruhi kegeluhenta, karakterta, kai si lakoken kita, ras kai tujun kegeluhenta. E maka, adi lit kalak, mungkin tah kita pe jadi bagin, adi si paling penting man banta, si jadi kemalemen ate, prinsip man banta, e me kap kiniliten duit tah pe sen, tentu e la banci lang, pasti teridah uga caranta, uga perayakenta, gelah banci ndatken duit, e maka lit nge nterem jelma, maka 7 wari sada minggu pe la akapna cukup man bana guna ncari, sebab e me si paling penting akapna. Ras katawari pe si paling kal idaramina e me kap uga gelah ndatken kinilit ntah pe duit. Lit ka nge deba sidah maka si paling penting man bana e me kap rega diri. Sebuah pengakun, e maka erpala-pala kal ia asa ngasup ras gegehna uga gelahna banci iergai kalak, iakui kalak. E maka melala nge siidah, tempa-tempa lanai bo situhuna ngasup ia guna ngelakoken sesuatu pendahin, tapi gelah banci datken erga diri, pengakun, pujin i bas jelma si nterem, e maka ipala-palaina guna ngelakokenca, sebab e ka sumber kemalemen ate man bana. Lit ka deba gelar jabaten, enda menjadi sebuah prestise penting man bana, e maka mehuli ntah lang, benar ntah la payo, guna ndatken sebuah jabaten gelar enda melala kang kalak ngelakokenca. Tapi ka kita selaku anak-anak Tuhan enggo jelas kal i bas kita maka si jadi kemalemen ate, prinsip, tujun ras kiniteken man banta, kemalemen ate e tentu lit i bas Yesus Kristus, janah e pasti mempengaruhi karakter kegeluhenta, uga caranta nggeluh. Sebab kita kalak si enggo ipilih Tuhan berbeda ras dunia enda. E maka, kekelengen Tuhan rikutken renungenta sekali enda kita ibabai uga gelahna nggeluh selaku anak-anak si itegu-tegu Dibata. Sebab adi siandalken gegehta kengasupenta, labo mungkin kita banci nggeluh rikutken sura-sura Dibata. Kita harus memilih, kita mau hidup menurut dunia ini atau menurut kehendak Tuhan. Sebab duana karakter enda petembil rikutken kitab Galati si jadi ogenta i bas paksa enda. E maka kita harus itegu-tegu Kesah Si Badia, sebab Kesah Si Badia nge si mereken penampat man banta guna meteh apai sura-sura Dibata, apai sura-suranta. Sebab banci saja siakap payo, tapi bakap Dibata la payo i bas pendalanken kegeluhen enda. E maka kitab Kuan-kuanen 3 ayat 6 ngatakenca maka megermetlah, ingetlah Dibata i bas kerina si dahikenndu. E maka Ia nuduhken dalan si payo man bandu. Jadi, mabai kita guna ngidah maka Dibata ngenca si erkuasa, si mereken dalan si payo guna sidalani kita gelah nggeluh rikutken sura-sura Tuhan. Sura-sura daging manusia petembil ras sura-sura Dibata, janah enda menjadi dua buah karakter si berlawanan si katakenna i bas kitab ogenta sekali enda. Perbahanen si erpalasken sura-sura manusia tangkas kap si enda teridah alu biak-biak ikatakenna ndai, erlua-lua, si nggecuh, la meteh mela, nembah man berhala, ras seterusna. Janah enda mabai kita guna ngidah maka perbahanen enda perbahanen si melket, perbahanen si male, si seharusna lanai lit i bas kegeluhen anak-anak Tuhan. Enda enggo sitadingken i bas kegeluhen si malenta. Sebab kita kalak si enggo itebus Dibata alu darehNa si meherga, bengket kita ku bas kegeluhen bas ikuasai Kesah Si Badia. Janah lit siwah buah-buah Kesah Si Badia si turikenna bas renungenta ndai i bas paksa enda. Lit i je kekelengen, keriahen, kemalemen ate, kesabaren, ras seterusna. Kekelengen Tuhan, duana karakter si petembil enda menjadi pilihen man banta anak-anak Tuhan. Adi kita nggeluh selaku anak-anak Dibata, seharusna silakoken kita e me kap i bas ayat 22 seh ayat 26. Janah uga maka kita ngasup bengket ku bas karakter pegeluhken kegeluhen si biak-biak, si biakna bagenda arah penegu-negu Dibata. E maka, la ngasup kita mengandalkan dirinta, la ngasup kita mengandalkan kekuatenta. Sebab banci kap maun-maun siakap payo, maun-maun siakap pas, maun-maun siakap ergegeh kita, ngasup kita. Padahal situhuna i bas kita mengandalken pemikirenta, kepentarenta e, i je situhuna dalanta banci saja lanai payo. Siakap tujunna pinter, dalan pinter, tujunna mehuli bas kegeluhen, kemalemen ate, tapi banci saja kedungenna ku bas tempat kematen. E maka i bas Kuan-kuan 14 ayat 12 pe isingetken mulihi ka man banta. Maun-maun iakap kalak kempak kegeluhen dalan si dalanina, tapi situhuna kempak kematen kepeken. Nande bapa turang senina perpulungen si kelengi Tuhan. Tentu penegu-negu Dibata, penemani Dibata arah Kesah Si Badia labo terjeng sialoken selaku anak-anak Tuhan i bas paksa si enda. Tapi e pe enggo ilakoken Dibata nai-nai nari i bas sejarah kegeluhen bangsa pilihan Tuhan, bangsa Israel. Adi sidah ndai si jadi renungen khotbahta sekali enda, sidah uga bangsa Israel tuhu-tuhu ipersingeti kerna pemeliharan Tuhan. Kenca bangsa enda enggo ndarat i bas pembuangen i Babel nari, tentu sada sisi ia ngejapken maka ia enggo jadi bangsa pemenang, bangsa berdaulat, bangsa si enggo ngenanami kebebasen, seharusna ermeriah ukur, malem ate. Tapi bas sisi si deban sidah makana kepeken la hanya terjeng sebuah gelar kedaulatan ngenca si butuhken bangsa enda, tapi si paling lebih penting iakapna bas paksa si e mekap nanamna nggeluh. E makana lit kuan-kuan kalak Karo nanamna nge si pentingna nina. Engkai maka bage? Sebab bebas, merasa mendapatkan kedaulatan, tapi kepeken melala hal si inanamina, si erbahanca maka turah mulihi perbeben si mbaru. Mulih ia ku kutana, rumahna, pencarinna, kotana si selama enda ibanggaken kerina enggo hancur. Kerina enggo kernep. E makana kai nari si jadi pengarapen gelah banci mendapatkan masa depan yang baik. E situhuna si jadi perbeben kalak Juda i bas paksa si e. E maka lit istilah ngatakensa menang tapi rasa kalah. Ya, iakapna ia ndatken kemalemen ate, erkiteken enggo bebas, tapi situhuna melala denga hal-hal si perlu si ipekenna guna banci mendapatkan keutuhan kehidupan yang baik. E maka, Erbage-bage ka turah pergumulen si mbaru i tengah-tengah bangsa enda kerna pengarapan di masa yang akan datang. Uga pemulihen kegeluhen, gelah banci mulihi ka utuh, mulihi ka terpenuhi kerina keperlun kegeluhen, mulihi mendapatken erbage-bage keperlun si lit i bas bangsa e, i bas paksa si e. E maka erkiteken situasi si bagenda melala saja turah jungut-jungut, keluhen-keluhen si tempa-tempa ncidahken maka Tuhan e lanai nggeluh i tengah-tengah bangsa enda. Tuhan enggo nadingken bangsa enda. Tuhan enggo lepas tangan, lanai memelihara kegeluhen bangsa enda. Tapi perpulungen si kelengi Tuhan, i bas situasi si bage nge, maka Jesaya ningetken mulihi nandangi bangsa Juda bahwa keleng ate Tuhan e labo pernah nadingken ia. Keleng ate Tuhan e tetap nggeluh nai nari genduari seh rasa lalap. E maka isingetken mulihi bas renungenta sekalian, uga perbahanen Dibata nandangi bangsa Israel, sanga bangsa enda iarak-arak Tuhan, ipelihara Tuhan i bas tanah Mesir nari, seh ku bas tanah perpadanen si padanken Tuhan. Bage kam situhuna tetap pemeliharaan penegu-negu Tuhan nandangi bangsa Tuhan i bas paksa si e. E maka sejarah enda ipersingeti mulihi, uga sejarah Musa tetap iperlengkapi Tuhan, ibereken Tuhan tanda-tanda sengget, kuasa, arah erbage-bage peristiwa si erbahanca maka bangsa enda ngidah kuasa Tuhan erdahin i tengah-tengah kegeluhenna. Sanga Lawit Teberau terbelah i bas bangsa enda harus menyeberangisa. I je me itegu-tegu Dibata bangsa enda, ipelihara Dibata bangsa enda, gelah alu bage maka bangsa enda banci ndatken keselamaten. Janah seh ku bas tanah perpadanen pe si enggo ipadanken Dibata, i je Tuhan tetap ncidahken kiniulinna. Tuhan tetap katawari paksa pe i tengah-tengah bangsana, janah enda iberekenna alu kesahna nandangi pemimpin-pemimpin bangsa Tuhan, nai-nai nari genduari seh rasa lalap. Nandangi Musa ibereken Dibata kesah pengasupen kuasa, gelah tuhu-tuhu bangsa enda banci ngaloken keselamaten i bas perdalanenna. La kenca bage ngenca, tapi situhuna Dibata tetap erdahin seh ku bas tujun bangsa enda, ndatken tanah si termurmur, desken kuda imbalmbal, janah la pernah tertuktuk. Bage perbahanen Tuhan si tetap memelihara kegeluhen anak-anak si ikelengina. Kekelengen Tuhan, kita anak-anak ras bangsa pilihen Tuhan. Janah tek kita penegu-negu ras pemeliharan Tuhan enda pe tetap nggeluh i tengah-tengah kegeluhenta, i bas proses perdalanen kegeluhenta, i bas paksa nai-nai nari genduari seh rasa lalap. Proses perdalanenta e mekap nuju ku bas tujun si jelas, e mekap ingan kesenangen si rasa lalap si enggo ipadanken Dibata man banta. Penungkunen man banta genduari i tengah-tengah persoalan geluh si adapi kita, bali ras bangsa Juda ndai si pemena ndarat i bas tanah pembuangen nari, bengket ku bas tanahna ndube, harus menata kegeluhenna mulihi, gelah ndatken kesejahteraan, kenyamanan, ketentraman. Tentu kita pe selaku anak-anak Tuhan tetap membutuhkan pemulihen si rehna bas Tuhan nari, menata hidup, terlebih i bas situasi si adapi kita i bas paksa genduari enda, erkiteken pandemi COVID-19 si nerpa kita. Melala kal pergumulen si hadapi kita, i bas bidang kesehatenta, i bas bidang ekonominta, i bas bidang sosial, terutama i bas bidang kiniteken erkiteken kita langa banci beribadah radu ras kerina perpulungen Tuhan i bas rumah pertoton. Tapi situasi enda tentu la mabai kita kedungenna menyerah, la mabai kita jungut-jungut, la mabai kita mengeluh, la mabai kita jadi bangsa si talu, tapi menjadi bangsa si menang. Erkiteken kai? Tek kita pasti lit sura-sura si mehuli si irencanaken Dibata nandangi kita, janah Tuhan pasti negu-negu kita mendapatkan pemulihan. i bas situasi enda ku bas situasi si tuhu-tuhu mehuli i bas paksana. Si paling penting kekelengen Tuhan, uga kita tetap ngasup ras nggit itegu-tegu Tuhan, nggeluh rikutken sura-sura Kesah Si Badia. Jadi kalak Kristen e me jadi bangsa si harus jadi teladan i tengah-tengah kegeluhen bangsanta, bangsa Indonesia enda. Sada minggu kita enggo ngikuti pekan doanta, ibabai kita berdoa syafaat, nandangi kerina kejadin situasi si lit i tengah-tengah kegeluhen, termasuk i tengah-tengah kegeluhen bangsa ras negaranta enda. E maka, kita ipake Tuhan, masing-masing pribadi kalak si enggo ipilih Dibata, aku ras kam ipake Tuhan, uga gelahna kita menjadi pendoa syafaat, menjadi orang-orang yang dipilih untuk tetap menjadi teladan di tengah-tengah bangsa dan negara enda. E maka, lit piga-piga poin renungen si jadi renungenta sekali enda. Kalak si pimpin Kesah Si Badia, ia harus taat nandangi Dibata. Jadi, adi taat nandangi Dibata dingen e, kai si suraken Dibata, em si harus silakoken kita. Janah salah sada si tuhuna, si jadi renungen man banta i bas situasi sekali enda, kita percaya bahwa pemerintah adalah wakil Allah, sue ras kitab Roma 13. E maka, situasi enda mabai kita, berarti kita harus taat terhadap pemerintah atas segala upaya si lakokenna, erkiteken kita menjadi bangsa yang menjadi berkat. Gelah alu bage, situasi kesulitan si adapi kita banci siatasi. Adi pemerintah ngatakensa stay at home, erdahin, e maka beribadah, erlajar i rumah nari, tentu em si harus silakoken. Protokoler kesehatan guna memutus rantai penyebaran virus COVID-19 enda harus silakoken alu patuh. E maka amin gia mungkin nterem temanta si deban sidah labo tempa-tempa iindahkenna kai himbauan pemerintah, rate-ate ia, tapi labo e kedungen erbahanca maka kita pe bali ras ia, tapi justru kita harus tetap memperlihatkan kita mampu untuk menjadi contoh. Biarlah mereka begitu, tapi saya tetap dengan prinsip menjadi anggota, menjadi warga negara yang baik, yang mematuhi pemerintah dalam rangka kita juga patuh terhadap Tuhan. Kekelengen Tuhan, kepatuhenta nandangi Tuhan tentu mabai kita, guna kita bengket jadi anak-anak si katawari paksa pe erpenggurun nandangi Kata Dibata. E maka melala kal undang-undang peraturan si reh man banta, tapi mari bercermin apakah memang undang-undang tah peraturan e sentudu ras sura-sura Tuhan tah lang. Tentu bas Pustaka Si Badia i jenda jelas kal isuratken kerna sura-sura Dibata. E maka kepatuhen nandangi Tuhan enda menjadi poin si paling penting, uga kita selaku anak-anak si nggeluh rikutken sura-sura Kesah Si Badia. Si peduaken, kita harus nggeluh alu ngikutken sura-sura Dibata. Jadi, sura-sura Dibata e mekap buah Kesah Si Badia si turiken ndai bas ogenta sekali enda. Tentu melala pilihen si ibereken man banta i bas nggeluh i tengah-tengah doni enda, kekelengen Tuhan. Janah pilihen e, adi la kin kita erpenggurun tetap nandangi Kata Tuhan, tentu mabai kita kedungenna ngelakoken sura-sura doni enda. Rusur kal kita erpenggurun nandangi sura-suranta, sora pusuhta, keinginan-keinginan dagingta, si tuhuna si lanai sentudu ras sura-sura Tuhan. Bukankah melala kal kita manusia nggeluh i bas paksa si enda, tempa-tempa siakap kepentingan doni enda me si jadi utama i bas kegeluhen si mereken kemalemen ate man banta? Padahal si tuhuna enda mabai kita ku bas kebenen. E maka nungkun genduari ku bas pusuh ras ukurta. Terjeng ja kita ndalanken sura-sura Dibata. Terjeng ja kita ndalanken sura-sura Kesah Si Badia. Lit sada ilustrasi kerna sekalak perbapan si erdahin ia guna membersihken sada kandang kuda. Sanga ia erdahin ndai kebetulan ia memake arloji ntah pe jam tangan, nakta. E maka la tanpa sadar, kenca dung idahikenna dahinna, e maka mulih ia ku rumah, Kenca sadar ia maka lanai lit jamna, e maka idaramina ku bas kandang kuda. Idaramina kerina itelusuri si menurut ia i jenda ia ndahiken dahinna, tapi la idatsa. E maka erkiteken enggo latih akapna, kebetulan lit i je piga-piga anak-anak sedang bermain, e maka mindo penampat ia gelahna anak-anak ndai pe ikut ndaramisa. E maka idarami anak-anak ndai, seh maka anak-anak ndai pe enggo latih akapna ndaramisa, tapi langa dat mulih anak-anak ndai, ikatakenna, "Kami tidak menemukan apa-apa, Pak." E maka reh nina perbapan ndai, "Kalau kalian masih punya tenaga, cari lagi. Nanti siapa yang dapat, saya akan beri hadiah yang sangat besar." Erkiteken pengarapen datken hadiah ndai, maka anak-anak ndai mulihken ka idaramina. E maka sanga anak-anak ndai ndaramisa, tapi piga-piga kedungenna enggo ka akapna latih mulihken ia, tapi lit sekalak anak-anak si tetap telaten guna ndaramisa, seh makana mulih ia enggo datsa jam ndai iulihkenna. E maka nungkun si empu jam enda nina, "Kenapa kamu bisa mendapatkan jam ini, sementara semua teman-temanmu tadi tidak mendapatkan apa-apa?" E maka kai si ikatakenna, "Sebenarnya saya tidak melakukan apa-apa di kandang kuda. Saya hanya duduk berdiam, kemudian saya mendengarkan kalau ada bunyi sesuatu." E maka kepeken sanga ia kundul sinik ndai, betul-betul ibegikenna janah ibegikenna bunyi detik jam enda. Janah enda kepeken si mabai ia guna meteh i ja letak jam ndai. Kekelengen Tuhan, kai ertina enda? Kepeken kadang-kadang sora ras kuasa Kesah Si Badia si erdahin i bas pusuhta enda terhalang erkiteken la kita ngasup berdiam diri mendengar dengan benar kerna sura-sura Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. Mungkin enggo buen kita ngerana kerna Tuhan, buen kita ngerana kerna kepentingenta, buen kita ngerana kerna sura-suranta bas doni enda, seh maka lanai lit waktuta guna ndengkehken sora Tuhan, kai si harus silakoken si sentuda ras sura-sura Dibata. E maka alu renungenta enda mabai kita, adi ateta ngelakoken sura-sura Dibata, Kesah Si Badia e harus erdahin tuhu-tuhu i bas pusuhta, kita banyak melakukan berdiam diri, seh maka arah e tek kita, terhubung kita ras Tuhan, membina hubungan kita dengan intim dengan Tuhan, dan kita percaya bahwa Tuhan akan berbicara melalui Rohna man banta, kai si harus silakoken si sentudu ras sura-sura Tuhan. Terlebih-lebih situasi enda mabai kita, kita harus banyak beribadah di rumah, berdiam diri di rumah. Kami percaya dalam rangka penugu-nugu Tuhan nandangi bangsanta enda, berarti salah sada cara Tuhan kita semakin banyak berdoa, beribadah, berdiam diri di rumah, kita akan diberikan kesanggupan, kemampuan guna megiken sura-sura Tuhan, kai tole si harus silakoken i bas tengah-tengah bangsa ras negara, i bas mengatasi kesulitan-kesulitan, i bas kita mendapatkan pemulihan kembali i tengah-tengah bangsa ras negaranta enda. E maka kita bakal bengket ninta ku bas fase new life normal. Jadi, tatanan hidup baru si mungkin langa pernah e bengket ku bas kegeluhenta, ku bas kegeluhen bangsa ras negaranta enda. Akan ada banyak hal-hal yang harus kita lakukan yang baru. Tapi kami percaya bahwa hal si mbaru, si mehuli enda mungkin cara Tuhan untuk membuat kita juga akan membangun diri menjadi lebih baik, membangun bangsa ini menjadi lebih baik, membangun karakter kita menjadi lebih baik. Bali ras bangsa Juda si ipulihken mulihi ku bas tanahna ndube, melala hal si harus ilakokenna si mbaru guna pemulihen kegeluhenna. Bage kam kita pe. Cara Dibata guna negu-negu kegeluhen bangsa ras negaranta enda. E maka siimanilah bahwa sura-sura Tuhan e mabai kita gelahna kegeluhenta reh ulina i bas wari-wari si reh enda erkiteken penegu-negu Dibata. Si terakhir, kalak si ikuasai Kesah Si Badia harus erbuah i bas tengah-tengah kegeluhenna, harus ngasup ersaksi kerna ise Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhenna. E maka, la terjeng kita erpenganggel ngenca kai Kesah Si Badia, la terjeng sialoken ngenca Kesah Si Badia, tapi sipegeluhken arah kegeluhenta si tep-tep wari, si jadi saksi bahwa kita e me anak-anak Tuhan nandangi kalak si deban. Jadi, kami percaya kekelengen Tuhan, kita menjadi bangsa, menjadi anak-anak Tuhan si itegu-tegu Tuhan. Sebab kuasa Tuhan tetap erdahin nai-nai nari genduari seh rasa lalap. Mari menyambut tatanan hidup baru dengan hal-hal yang baik yang pasti menjadi rencana Tuhan yang terbaik ka i tengah-tengah kegeluhenta. Tuhan si masu-masu katana, amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo idengkehken kami. Tek kami maka kuasa Tuhan erdahin arah kataNdu. La serta kemahenNdu bas nehken kataNdu, tapi isempurnaken Tuhan arah pengajari kuasa KesahNdu si Badia. Ajari kami, gelah arah kataNdu enda reh ngasupna kami ersada ras Tuhan, reh ngasupna tetap ipakeken kami KesahNdu si Badia erdahin i bas pusuh ras ukur kami. Ras tek kami, Tuhan, tetap negu-negu kegeluhen kami i bas kerina proses kegeluhen kami, genduari nari, nai nari, seh rasa lalap. Enda me pertoton kami, Bapa. Ertoto kami man Tuhan i bas Tuhan Yesus Kristus Penebus kami. Amin. Mari siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas paksa ras ingan i doni enda ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna reh kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta i bas Masmur 50 ayat 23 nina, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." Tupung sisehken persembahenta man Tuhan, rende kita Kitab Ende-endenta 302, siendeken ayat si pemena ras si peduaken. Genduari seh paksana kita ku bas doa syafaatta. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man Tuhan i bas kerina kiniulinndu ialoken kami seh i bas paksa enda. Tek kami maka Tuhan hadir i tengah-tengah pusuh ras ukur kerina perpulungen Tuhan, si muji dingen mpermuliaken gelarNdu si badia. Tek kami maka arah setiap ende-enden pujin, pertoton ras kataNdu si badia si enggo radu ras kami nehkenca ras ndengkehkenca i bas Tuhan nari. Jadilah kerina jadi kemulian man gelar Tuhan. Rikut ras kerina anak-anak Tuhan si ipakekenndu pe guna ngelai bas kebaktin minggu enda. Tek kami maka Tuhan masu-masu pribadi lepas pribadi. Gelah arah pelayanen si lakoken kami, Bapa, tetap terpuji termulia gelarNdu si badia. Tuhan, i bas paksa enda pe tetap ertoto kami man Tuhan. Kerna kerina situasi perpulungenndu i japa pe ringan, secara khusus GBKP Runggun Pamah Kuala Sememe, tek kami maka keleng ate Tuhan si tetap njayam kegeluhen perpulungenndu. I bas kerina dampar kegeluhen si ihadapina, Tuhan tetap si negu-negu, Tuhan tetap si mpegegehi, Tuhan tetap si mereken pengarapen man bana. Erbage-bage situasi si jadi pergumulen erkiteken COVID-19 enda si adapi perpulungen Tuhan. Tapi ajari ras pengasup gelah kerina kami, Tuhan. La putus pengharapen kami, la kami menyerah, tapi bas kerina kesuliten tetap reh rembakna kami ras Tuhan. Sebab tek kami, i bas kami ernalem ras rembak ras Tuhan, iberekenndu tetap kepentaren man kami, gelah tetap ergegeh kami i bas ndalani kegeluhen enda. I bas situasi kesehaten kami, tek kami Tuhan si mereken kesehaten man kerina pribadi lepas pribadi perpulungenndu. I bas situasi ekonomi pe, tek kami maka Tuhan si menopang perpulungenndu, Tuhan si nampati, gelah alu bage i bas ekonomina pe tetap ngasup ia uga Tuhan berperan guna mereken pemeliharaan ras kecukupen. Bapa, endesken kami situasi i tengah-tengah masyarakat, i tengah-tengah bangsa ras negara kami bas paksa enda. Tuhan, Kam tetap si mereken kengasupen, gelah situasi si mberat si ihadapi kami enda tuhu-tuhu banci secepatna berlalu i bas kami nari. Erkiteken tek kami, waktu Tuhan e me si mehulina, guna mereken serpang pulah i bas erbage-bage situasi si la bagi ukur kami enda. Nandangi para medis kami si merawat pe, i bas kerina kekelengen kami si sangana sakit secara khusus i bas COVID-19, Tuhan si nampati, mereken kesehaten ras gegeh. Pemerintahan kami pe i bas mengatasi erbage-bage situasi kesuliten i bas paksa enda. Tek kami maka Tuhan tetap si mereken kepentaren, gegeh, hikmat ras kebijaksanaan man bana. Secara khusus Bapa, tetap itotoken kami, e me kerna situasi perpulungenndu si sangana kote erkiteken pinakit i bas Runggun Pamah Kuala Sememe enda. Secara khusus kekelengen kami Cici Ervina Beru Barus, si sangana opname rumah sakit i bas paksa enda. Tuhan, mindo kal kami perkuah atendu, gelah Tuhan si mereken kesehaten secara sempurna nandangi kekelengen kami enda. Terlebih-lebih Tuhan, i bas piga-piga wari si lewat, keluarga enda erceda ate erkiteken anak kekelengen si kitik denga kal enggo leben ngadap man Tuhan. Tapi tek kami maka Tuhan pegegehi, gelah keluarga tetap megegeh erpengarapen man Tuhan. Kekelengen kami, Nande Alvaro pe banci tuhu-tuhu sehat ia, rikut ras kerina keluarga pe. Bage pe Bapa, ertoto kami kerna pelaksanaan pekan doa si enggo ilakoken kami bas sada minggu, jenari Tuhan, amin gia langa kami banci ngelakoken lakon persadan si badia guna nutup pekan doa enda, tapi tek kami bas paksana banci ilakoken kami, janah setiap Kata Dibata si enggo ipelajari kami bas pekan doa enda tuhu-tuhu nambahi gegeh, nambahi semangat man kami, guna tetap kami ertoto erpengendes man Tuhan, secara khusus erdoa syafaat nandangi kerina situasi-situasi si terjadi si lit i bas sekelewet kami. Bapa, endesken kami kerna persembahen si enggo ipepulung kami pe. Tuhan, masu-masu persembahen kami enda, gelar persembahen enda pe terpuji termulia gelarNdu si badia. Enda me pertoton kami, Tuhan, erpengendes kami i bas gelar Tuhan Yesus Penebus kami. Amin. Mari sisehken perpadanenta man Dibata. Enggo isehken Tuhan padanNa mereken Kesah Si Badia guna nampati ras ngajari anak-anakNa. Erpadan aku, o Tuhan, mereken pusuh ukurku jadi ingan Kesah Si Badia, ngajari ras nampati aku. Kesah Si Badia e me Dibata si reh ringan i bas kegeluhenndu. Erpadan aku, Tuhan, tetap ningen Kam si ngiani diringku arah KesahNdu si Badia. Kam me penampatku si pengasup aku ngalaken kerina perbeben geluhku. Sipepaguhi perpadanenta arah Kitab Ende-endenta nomor 245 ayat 1 seh ayat 3. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus man banta, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min ibaba Kam kami ku bas percuban, tapi olangi kami idur si la nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, pakekenlah kegeluhenndu jadi ingan tading Kesah Si Badia, jenari aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.